le whatangaina, whamon le whatangaina le atua le upun masalsalo. E whasai le atua, o na ele o le atua na, o le atua ia, o lana ia lava matafa ioi, o e fia le whatua tua. Amen. E fia tele le atua le whatua tua, whapena fu la tātou la ingo le atua, ia tātou ngangana i so se teimi, e ngangana i le whatua tua. Amen. E le fuaina tātou, ia mea tātou te whaia i lo tātou si usio manga. Wa ois tangata a wawai e tolon si usio manga pe fōringa mai e o Yesu manu ia tutonu ia o tautala e fua si usio manga na. E fua si usio manga lea a wawai e tofale tonu ia e fua si usio manga lea o lea tua la le whapena. So staimi lava e tautala i tangata o lea tua ia tautala e fua e le upo lea tua. Wa o le taimi lava e tautala i tangata e fua le upo lea tua o i nai sau lea tua e whatau nuu. Fata no wana upa pe ortala le tua fasta su perfetta mai o ia la sauni mai le tua o le uta sauni fai la up te mi lava o te va ai tua la upu fai lo le tua la upu lu ngor tangata pele le fai mai ni so o ngatu spe fai mai ia fai for tangata vai wa o malos let the weak says I am strong o le o ngana tu spe ia e tawon fai for tangata fa pena o malos wa o tangata malos wa o tangata ua fata ma o ngaina wa o tangata o fa pena fa manu yaina tato mata ile meleo la o ngol fo wa i to tono ma lo tupu ia o Yesu o le atu o tupu o le palemia ma pestene ma isimo o to finga uma se nate me fa pena ele fa na mai la to fa pena na le tupu e fa na o wingo o fa mtalanga e me faina pale mia so sis ai o le tupu e whanau mai a tupu luinga nau lau tala o le onga tuspa i e malo tau tupu o le tupu e whanau a o pale mia e tofi hallelujah pei foi lau Yesu o le tupu e whanau mai a tupu e pepe mai a tupu le aso leo whanau mo tātou le tupu e ilo na ua malo e saua Yesu o i o le tupu whanau mai o le tupu o Yesu foi e ona o Paulo la ia ia au mai am fa mai o Yesu la yo tupu e fa uma solo ilo na malu malon tama ainga ai fai mai tala Paulo ua fa mativa ina lona tupu ina ia fa tama ainga ina i tatou amen ia tatou ngangana i fa pena i o tatou loa o tatou tangata u fa tama ainga ina ele fua la i me o tatou matamata tu ai fua i le upo le tua o ina tau te manu ai hallelujah le tatu tal no tai ao e a fia tele o tatu wanganga ia tatu upu pe a fa pe negativa nga winga a fa pe e tau tala una o mea negative slava ia ole a fianga lana o lo wanganga e ai ia e hinua ia na o mea lava negative na o mea o tu a tala no negative lo no winga o vale what to for itu wa anti clockwise ia mele mana o mea clockwise clockwise. Ia tau fa penale lu itau mo tātou la ingo le tua fa marusia la tātou la ingo le tua. Ia fa penale tātou tofol manuia le. Be positive. Hallelujah. Ia ole so onga la nei vai nga lua nei ole marusianga o tatalo o i marusianga upu. Power of words part 2. Vai nga lua la lea. Hallelujah. O ia tātou iloa o upu e iei le marusianga. E masi anga upu ia e whapena so se whamtalanga whape o hau a whai o te tautala si upu ia o loa ia upu la tautalai po o pir a paisesi po o toso si lalo ia o loa upu la whai po o si ia si lunga ia po o toso mai po o hawhai na se tangata e whale amana ia tele tangata nei me upu ai o le tele i o le afianga i o tangata i upu Melalea o ina e perfa na ole tua. Words have power. E iai le marsianga i upu, e iai le mana i upu, ia te tauna mata alia iai, ma whaitete iai tangata ole tua. The things you say can hurt and tear down, or they can heal and build up. O upu umalava o te tautalai, pe tautalai se tangata, ia o loa, po o whau se tangata ina ia malosi, po o tuu ai se tangata ina ia vai. Pe toso ai se ilalo, pe whau ai se tangata ina ia malos. Winga o onga umanei, e ao
ina whapena ona matalia ia pe whaitete iai pe malama iai le tangata o le atua. Ona o le neile tu, so se tala lava o te whaia e mamulu o tuai se upu, o te mawhauwhau po o whea lai whatusa lava ele, te leo whatusanga mero upu. E mamulu o tulore upu i whafo mai lota ngotu tulo, i o ta mawhauwhau po o whea lai pahai. Po ai fo ia a fia, po ai fo ia a fia, awa whatetenga. A e whaia nei se upu wha malos i se tangata sole. E alu tangata ngā whanong kunonga whakua makua le mangofo i le ori mar fia. Wa iai se tala peu fōringa o koe wha malosi ai nā tangata i lunga. A e whaia se upu fōlele se tangata pe o te whaia fo se upu se tangata pe ka mai upu lava a e le tuksa male upu le tua. Kero, e alu kangakanga. Pe ka ke alu fōi. Ka ke whaalonga o kura waka ngi vai pe o ka awhia kui o koviki. O nala, pe ata le matala i upu, ta te whaia. Me la leo le whai me tala tuspa ia, e iai le marusi anga i upu. So foi le lau tusi le la matantatu, olo na winga o le la atau liula i titia, ia o le tae hao, o le upu e whaale o ina mai whatu o tua. E release mai whatu o tua tangata e hala i upu. Me la le ione le whatanga ina le atua i tu ai ngā upu ia. Le la tatu tale no hai. Ai tanga i lumo le atua upu. Na o upu lava ia tala whea ngai fina ngalo le atua. Mata upu na sulua tu se whata oto. Aloi whai po suvalu. Whai mai le whasa moana iai. Tatu whai tau he pēr whai tatu oi. Ia. O iai le so ona tautana. E pei o tutui i le pelo. A o laulo whaiva o e popoto. E malo lo hai. Amen. The words of the reckless pierce like swords, but the tongue of the wise brings healing. E au mai e le laulo whaiva o tangata poto le malo longa. Ai e ieri tangata lai o le upu whasa moanga e se lo fie whasa moa ina nei to ina fo i o tatou tu a oma vai. Whai mai o iai le so ona. Na winga e le o mawhau le lei i le whamatalanga o le awhai. Ai nganga whaalongo kua ua sau roi whafu. Mela nā tau so ona tautala. Whai mai, o iai le so ona tautala. Ia, o le mea nai whaatusa e tuspa, ia le so ona tautala. E whaatusa i le tutu i le peru. A mai ngere peru kuku i e loka whaku. Ia waka ifi. O sa aunge lo wa kula isa o sa aunge peso le leo ma peso le maliu ele manatu ma mala le tele o tangata i tu ai ngā talale ele tu ai ngā mele ai ngaloi e tele e lua kwa le pelu a afia le lima ia se furfiku filo su iai fe lua ai a saule upu e fa atuse le maai o le pelu fai mai o iai le so ona tautala e pe tu tu i le pelu. O mele le tatu a matatu i puto mua whaapia. So se upu lava o te whaia, ia ouloa po o pior a poises, po o whaapia ngā te tauna i se tangata. Po o tuu ai laroses, po o te whauina i se tangata ia manos. Lena e hao ona ma whau i ai ma nga i ai a inga o lea tua, ma so tangata lava o tino ke riso, ona o le tele o tangata whaolaina wata whaalongolongo ta ita ia i le la taunga ngana. E pe ma forele pe ma o even ka fai au ka fa longo fo ngana fai au ye longo pule la pe ya a olea o mai ele upo le tua tele au normal losi o na total ele kusia se lima ai mai mau o le ta oto le fiong pa ia le tua hallelujah e ia le marsi anga i upo o iai le so ona tautala e pei e tutu i le pelu ia o loa ia malama tangata umore malo le tua so se upu tate whaia o le kai me alu i whafo i o kai loa po ai o le apio apuai a whaalongo ai pai mala whai a whaalongo ai ia tāpito whau ma o ngā whau ia malolosi ai aka whaalongo folele ai aka whaalongo se kala ia ilo umamamlam umatatou e te whafafonga lo se tala negative o la me tupu iau whalongona e mangua e le whakpera o whakua kafe markoko lima po
e makua kafe koko ia kukongo ka kutangata lilo. Mele lea o mele fionga pa ia lea tua. E le tio foi mai Jakopo, foi mai. Ia faata alise o na faalongo. Ia faata alise o na ita pe whangesengese. Fai mai, ia faata alise o na whaalongo, lo na winga ses whaapunga, ia vave ala ka whaalongo. Ai eila mea ngai whaasa mainga vave. E whaasa nga vave tautala, e whaasa nga vave le ita. Ai o whaalongo ia vave o ngarese se ka whia la ka whaalongo. E or tangata e wala au mai o pikola le pe wala au mai sa e po whea lava, e le ese se sau loka la ka whaalongo. E ka ki whaalongo kua. Hallelujah. Ai ole mea e whaatsa tus pa ia sa ona vave ona ita, ia sa ona vave ona tautala. O ila e whaitete te leila inga o le atua, langa o leo tatou loa, o le mea mua muane i o tatou loa. Words have power. E iai le marsianga i upu. Hallelujah. A whai o le upu na tū mai iai le sami, a whai o le upunga mawale ia, a whai o le upunga whelua ilma lie, a whai o le upunga ola mai eli yonga, ia o le upu whai ka ali yonga il vao le simanis. O iai leso ona tautala, e pe ia kuku i le pelu. Ia, se whaatusa fo isisti mea ia whaatusa le pelu, a tala no le pelu, a tu le tangata le tala no le oti. E whape na upu. Mele le sa fa so to ta au so stangata lava a ti nga lo na winga ele ta tau na halu lungo le Facebook fa halu elon ti nga hallelujah ai halu lungo Facebook le o le upole tu e tali mai ele Facebook le tanto hallelujah o ia ile so ona tautala e pe tu tu ile pelu a o e selmanga yo lenga murmuri a o le lau faiva na pole upor tangata poto e saua e maua malolonga fai mai a o lau faiva o e popoto o ai tangata poto le taui le o fai PhD o le o fai diploma o le o fai degrees o le o fai WVV le ai o le tangata e iloa le upo le atua, o le tangata matau le atua, e le o le poto na fai degrees fo le, awa tele fai degrees o le makua fa le kongwa. Le ai, sorry le fa le au haina degrees, very mangaya. Ai o le mele ta o tangata poto i, o le tangata i loa le atua. A tautala la tangata poto, o la me tupu, o le malolonga. Maua malolonga, maua farfaninga, maua fatasinga, maua a tala nor tangata folele e sanga op. O le mela e aun fa mamla mo mele. Ona e form up tato op. Ia le tūlanga le leo istangata. Falon fo le tala Paulo le karisi Efeso. Fai mai. Awane ia watu se upu. Le anga ai o tato ngutu. Ai tau o upu le lei. E ati na e ai. A whaalongo ai tangata o na ati na e ai leo ia. Lono wingala, ua lava fa mtalanga le a Paulo le karisi, e tau mai ai. Oh, e le kakaula ngā halu sisi koi ngā upu. E ta taua o ngā halu le upu, e ati na e ai le stangata. Amen. No winga a ufai alo se upu, ia o ma fau mua. Fa makaya ki ngā e ile li ile pe ufai alo upu. A ulo le ati na e ai, ia lono winga e le taun fai. Lango tātou le lima taita ina i tātou. E le nganga pa ia o le atua. Le lao lo tala no, mai la fionga pa ia le atua. Tātou fai tau fatasi sumana valu i ia, o iai le so ona tautana. E pei o tutu i le pelu. A o lau faiva o e popoto, e ma lo ai. Amene, hallelujah. Ia, fatalofa le tangata ne o taftafa mai fai o ta ua o tangata poto. Tātou e mai mo mai, o oio tangata poto. Na mea le infatu tangata poto e ilo tautala. E ilo tautala. E ilo tautala. Ke lor melea, o le vahenga le a ona mamala matino keruso. Ua makua kako ka pungi alfa toto o nisi negative words e sau ya kako. Ua a whaapea nge whakakainga, a whaapea e koru se lau kako ia ai tauto mamalama umar upu ele ai sau si stangata fole mane upu negative e ilo le leia ua kako mamalama uma kako ka pungi o mawhaiko.
Langa o le mele ngalu mai ke Apolo. O lo o kau mawhai ke Apolo su sona ama noa. E saula kilo whaka minu milu ka ika po fitsa whai ko a hoka kakala. Kakala lo whai koa punga uru mai lo ko kong. E re saula e muke Apolo e punga uru mai kong. Ma saua ngofolo ka ika. Ia wa iaile afianga. A whatatainga la whapea o le tino ke riso po le ainga o le atua whapea no se lau ka kope ko se lau rea. Longa winga whapea e tau te mana malama uma le upo le ola o tātou o lau lau whaiva uma tātou tangata poto. E makuale ai sawa ngor ki Apolo e mau. Ai a saula ki Apolo ai maulonga vangoia ka ika. Ia o kupu whawelawe. Wa afi e tangata. Words internalized have formative effect. So se kai mi lava e tau talai tangata o nisi nei o ia tātou mamla mai. O upo e whapena na mai le ia ai tātou. O upo fo e whapena na saisa ia ai tātou. Kako waka makangi tangata e turi te moni nei maturia. O re tala le e whai e tangata e. Sai oi sa kangi swafa Yesu. Sai o le upo lau o le wako o le upo e. Paina po ai sa kangi. Sai e te oi swafa Yesu. Wa mamulu wako le upo e whaongat swafa Yesu. E sai e sa kangi sai. Sai ko lima. Sai a ko kingo. Ai whawhire mu i ai hako kai chapi. Sai a oi swafa Yesu. Longa winga le upo le wako. E sai e sa kangi. E ne sai e lis tangata. O le tele la o istangata. Wala ko sai e kero ka ngaka yu. O le sika la felo sai kia onga upu. A felo sai tia se tangata ono si upu. Ia longa winga wa kau waka lewa ka kaunga makala unga ka. Awa sa kangi pawaranga ole evil spirit e ka kaunga sai upu. Sai o swafa Yesu alu ese. O se foi ko nga sai makuri sa kangi se oli. Ele sa o fu nga mea. O se tangata akur ke mongi sai o swafa Yesu alu se oli. Yo ala ki ngele le ngana mo ke mo se mo va pe mai au ke fia poko le yo maku ki e o Yesu le kuri Yesu sa kangi ke se o na power me Yesu alu ese ia o yo tua alu ese ia o ngare kuri alu ese awa fe e ta lo le taimi va mai sa tani Yesu e la era una ya te mato le yo o mato tupo longa wingol kana sakang e yo o kai me o ai e alu le pafi. Ia ua vave kere isi kaka vave kere isi kaka ave sa kangi se odi ve au se odi kongo fuanga go to hell your place ia ele sa ole langa ele kusa mo upo le tua haleluya o upula e fa pe na no mai le ia i tato o upu foi fa pe na no sai ai tato no winga e tatau o ris foi me tato upu o upo tangata e fa tonu ina e loto lumana. Our words can bind us and trap us. Our words can set a direction for our life. E kusia ka ko upuranga inga o leonanga. So stay me te fau tua i whanau. O ngā wai kusia la ko lumangai. E ala upu. Whalongo mai o tō whanau. Aunge koe whai o kouru mea lea. Ia whaapea. Lale unga o natala. Ua watu upu o le. Ua whaasingo whangau le lumangai. Hallelujah. Our words can set a direction for our life. O winga fasino manga leo tato. Fasino manga. A so se matua tala no ila na whanau. Ia ele tala no por tala no. Lesto ina na wa tala no. Lesto ina na vai mai. Ia o kau maa vai se sila vea. O leo whaakangar kau maa vai se sila vea. Leo kara sa o kala nga pepe. Pelo fe ausa. Leo kara moi. Vai mai. Ia o kau maa vai se sila vea. Vai na koe nga fasingo mangai. E whaakangar kau oi maa vai se si kia wala vea. Ai or fasingo manga tangata o le atua whalongo mai o kou au kou fia manguia ia o kou sikai upo le atua pero ka whakuanga tāwite a Solomona aua ne ngalo Yehova ia e mana tua Yehova ia whaapea la le winga upu na ua watu wa whaasino le leile le lumana i o whanau le ala e sawa vale e whanau e ala e tatu upu o isi mātua pea a whio la vale tui a whio la vale tui e le kusa mare upo le atua e le kusa mare upo le atua e ke para ai pupulama e ke para ai le la ngau lima ngai e le kango sa maa ma kwa kongi lulu ngai sa ole le ako so ole lo yo ko nga
Our words can bind us and trap us. O tātou upo mai le ia i tātou to e awhia i tātou. O tātou upo, our words can set a direction for our life. Longa winga e whaasino e tātou upo o tātou lumana. Alonga winga aka whaangongo for whaangau aka ave ele upo. Longa winga o leo ta ave ele upo. E whaasino e lātou o le tau lumana ile nā. A tau sta ile upo leo avatou tau ta mamar tau tina o le tau lumana ile nā. Hallelujah. Tau lumana ile nā. Praise the Lord. Me foi le fata ua I tele mo la tali mala fine usta I ta mahamartina. La ona ta ocho inale le vala wino tangata. Ele kau ke fiwa suar kuspa ia kula fongo uma e ongo salau mon tupulan taita Israel. Kasya kula fongo e mal forfolanga. Na tula fono vau ma tu fana. So se fana wala fia manuia e tau no usta I ta mahamartina. Say amen fanau? Say amen fanau? Wa is whanga ua ka mamailo ngale sili wha pero au nga upo o ye nga pi ma fo o le sili po le ala vor ko inga vasenga nga kailo ko inga po lo miti ye lo sili ko longa kama ya oi hallelujah e sili ko longa ilo ya oi o ka ma fo nga o ko la kiki o fai kai kama matali ia la ka fala ngong kama o lo kama fo wa siria kwa lo ka mai lo ko inga ai leilo le o I o la ko inga ka o ko manuia aka usika ia la ia o manuia nga a le usika ia wa vulanga o e se lo falon ka ia so ia ko inga masilo makua ia nga la fu mai a fi manuia la tama male teine lo na winga ya usta ya mama dad say amen yeah Mangaya, viene Ole si mele tau fai te tatou na leo tatou loa upo ia ile marusi anga. Ia tatou loa e afia ia o le lumana ia tangata I upo. O mea o te whaia o upo tautalai e afia ai le lumana ia istangata. Pe afia istangata. Se sovana lo tu sile ile Jakopo fa marmure. Jakopo mtau potolo. Jakopo mtau potolo fa potolo. Ya fa solo mai lava se fa ngata leono. The power of words. Ya fa mai fa potolo fa uta watato avane fa ngutu solfanua. Ia la tau su stai mai a te tatou. Ua tātou li liu ai fo'i o lātou tino uma. Whauta mai fo'i waa, e ui lava e ona te tele, ma wha le lea I matangi te tele, e li ua I le fo'i uli I iti lava, I le mea e manao ia I le tautai. Ok, 5, e wha a pea fo'i le laulau whaiva, o le mea I iti lea, a ua lafo upu whaasili, whauta o le afi titi, e mu ai le vao la au tele. Ono, o le laulau whaiva o le awhilea, o le whaupenga o a mio leanga, wa whaapea na tuuina le laulau whaiva I o tātou I tū tino, o lo o le anga ai le tino uma, wa whaamuina ai le o langa nei umalava, wa whaamuina foi le nā mai kena. Ok, e kolu mea I e whaakusa I le laulau whaiva le tonu tuspa, e mua, e whaatusa I le whaiupua tolu, whaatusa I le whaangutu so whanua. Lua, o whaatusa le whai uli o le vaatele, ia tatanao ia Titanic wa lailo uma kangaka Titanic, ia tolu whaatusa le afi. Tato wawai Titanic, ia po o meli te tele ia ngai mai tato taulanga. Ore ke le pe fonga whare kolo, ia swimming pool ko kongo, ia wharkari malo, ia me malaika alo, po la la te tele o nato e ngā waa, e mimilo a tama I whai uli. Alu a to ale tino le vai le me mana o ye tautai. Mua e fa pe fo so fanua. Polare ku ku o so fangua, polare ma lo so fangua, ai a o nga ka o fir tangata le ti ai fa ngar fa ngut e makua. Ia fa ngutu ia tatou so fanu fa sa mo ka ai ku mai. Ia fa ngutu fo so fangua ia ku ku. Ia e alu ku kongu u me. Ia alu ku kongu nga o so le va pe a ko so la ka ke ia. E kakawonga ku e whanau sofa ngu ora ave mea runga. Wa e koso ar ka ki.
La ngola oso ko kongu fa ngut fa maila. Fa auta ua tātou avane fa ngutu ngutu sofa nua. O la alma fuanga ia usi tai mai e sofa nua tai. Aka manga o e seu sofa ngua fa apea e halu sofa ngua. Aka manga o seu fa apea e halu sofa ngua. Ele ma fainga ka seu sofa ngua fa apea ngalu le fa apea o le ulu le fangu. Ai o ai luma o vai. Apea. Ne ai. O le mea seu ye fa nguku e halu fa apea. A seu fa apea e halu fa apea sofa ngua. Le fainga halu fa apea sofa ngua e o fa apea vai. Iai o le me alu iai e fa pe ngala lo faiva o le me alu iai lo kala lo faiva o lo tangata a to fulna le fa pe ka ukala lo kala lo faiva upulanga ai alu o ka kingo a ko malo ka nganga ni manguia iai le ala foi mai e fa pe fo ile lau lo faiva o le me titi ia se vanga ngala lo faiva le monster ngai lo le u fa pe kere as ale fa matus pa ia tama i mei titi lava whapea i pe whapea fo. A la mene ku foi mai. E whapea fo i le laulau whaiva o le mea i titi lea a ua lafo upu whaasili. Kau ke lo le leia se tangata fo le au whasua awa. A sa wali mai nge risi pe kongu. Tio, lai masasi pala ai. Ia ai ke i fonga. Wa ngalo ka ola soangi o le waso sa. Ke foi mer fo mai ngai o mai ngai la sulu ale ke ila sa ma fo mai fe o punga fa alele meo ola me nga o ya ko o le lo power me nga fa ya ko po e una vale nga ka lo nga lo ola me o tupu ona o upu fasili o upu o ma wa ekele ire ngai ka mai lo faiva. O me la le taunu mata la le ai ngole atua e influence iska ngaka ine ngika mai mera kiki so se kala o ke fai i o kaloa i influence iska ngaka i influence le kule lei o fata nganga la le atua lolo faiva i fa pe nganga pure apo se tangata ele fa nga ele o mai le atua lolo faiva nga ia fa pe nganga tu o le se tangata pula mai o makai ma le uma le lua le ai ia kai loa ia ka vako o se atali manuia ia o to manuia ia to manu wa elise makua e a sang fa nga va pe ia o to malaya ia malaya o mo ko ia ko fiu ko ka onga le mo se o ko siti e uina le mamulu atu ina atu ai nga upu fa pena ai after fire se upu ele tala fe ngai o ata tu ina atu lava le malaya i lunga o tangata. O me la leo le fai mai le tala tu spa ia mal fa winga ina e ya ko poi o le laulo faiva. Ona le tau tala noi o fai mai. O le laulo faiva. Ia fai mai fai po lima. E fa pe fo le laulo faiva. O le mea i titi lea a ua lafa upu fasi fa uta o le afi titi e mu ai le vala awete. Longa winga kau mai o le laulo faiva. Fa kusa foi o le afi. A ka fai ala se upu. E malepe a koa ale la langia pe e mu a koa me uma pe a ka fai se kala lo kala lo fai vai le tu se mo le fina ngalo le tu a ka fai se kala le anga i se stangata lo nga winga e le kasi se kanga ka afia ke le io tangata fa tu sala walange yo ka ko ya so ye yuko ya so ya ka lu manga ya so ya ka manga su sungu se la a le se fikusi o si aref si alafi mo mai ngi ko nge lunga ngi la au yo feula na ia ngi kama ia no yafi ia ai mu o se la au kele su sungu ko a fenga fa ngau mai le ina ngaku male le ka usi ai le afi fa hola fa pe ngal lo fai ya lu ska fa pe singa u kama i kala nga fai au wa fai ngai fa mole o le lavar ko nga kama i kala pe lua i ngisir kala pe afa i ngisir kele or kala fa mole langa e afa ina ya tangata a afa i ngisir kala fa mai se ke o ke lo upole tu o le mako malosia aka u ya fa pe ka fa ya ko tangata fa malos dar ke le nga kala e mako ke le or kala e u ya ngala kikile la ngala fa malos ngar kasel upu fa malos a ole upulnga e makua pure aporeska o makua malosia ia a ka fa ya o se makua e ia a fia ia tangata ngata haleluia
E iai vaenga e tatau na whaitete ele a hinga o le tupu. Mai sea, tu sa o le whaamama maina o le awhionga le atua le wao ina mo tatou. Ina i o tatou loa. I o tatou i e tutono o le a hinga o le tupu. Ma o tatou loa, le kanga nuu o le malo o le tupu. O le mele o le tautala, o lo whaatusa mai e Iakopo. Hallelujah. Le laulo whaiva. O le si lea mea e se kau ke ofo. Ia. O le laulo whaiva wa vaa i fonga wa. Laulo whaiva o makua i maase seia i iskangaka ma iskangaka. Maase i ele vaenga lei o mar vaenga lei i. Maase i ele vaenga lei ngā mar vaenga lei ngā inge. O le mea whakoa i ele se ponga hivi. Ele malo fo. Ai pauara langa me fai ngale oso mai fa ko oso la fiko kong ia ai afa inga o mai la. Ai o lo fatanga le tua ia positive ia tusa male upu ale tua. Amen. Lono winga e afia le stangata ia so ka o kunga ngai me se kolu. There are numbers of ways destructive words affect people. E ai mea e mafai ai ona afia tangata. If I say something about someone, that person hears it and hurt. O whaia se tala I se stangata. A whaalongola I tangata na. O le a whaina. Vaila o ngā kau ke loa I le marusi angat upu. O whaia se tala I se stangata a whaalongo I tangata la. O le a whaina. O I tau te loa ai. E le tatau ona whaia ni tala negative mo se stangata. E le tatau ona tau tala negative mo se stangata. Ia positive lata tala noa mo le stangata. Whatata inga a whapea le matala noa ma le li leo lau papa. Ia o ka whaia se kala ia lau papa. Ia loa a whaalongo iei auke. E makua malosi ia. A whapea makarango ma lau papa. E o ka whaia se kala ia auke a whaalongo iei auke. Lo karango ma lau papa. Kua ule whangongoa ia. Alai mo whangongoa. Langa whaalongo au ke makarangoanga malau papa. Ia pe fo I makarangoa ma le keu funga la au lele. Ia alai whaalongo ia istangat. Ia whainga ia. O ia tau te loa ai. Words have power. Ia mausi angan upu. Amen. E tatau ona tātou whaitete. We need to be careful what we do with the words we speak. E tatau ona whaitete tātou o le ainga tupu. Ia tātou upu pe a tātou tautalai. Aisa, langa o lai wō nei tātou e Yesu. La patai mai a Yesu ia tei tātou. E lua me tano mai Yesu. Tano Yesu manuia, tō tala noa I le whasiotia. Lela e tala no mai a Yesu ia tātou. A whaapea tala no mai se tangata e ta itata te loa upo e o te ilis tangata. E kake ngofo mali liu le upunga ia whaima upo e ola. Ina ia langona ilis tangata. Ma ola. Wa ole mere tupu nei I le telo tangata. E whaalongo lo se kala. Whakore wawere aru. E alalanga. E le alu fiunki. E alu se kaule upu. E le whakangai le tuanga ko ingame. E le masangianga ka alu le whale a ke o ma lo sai fua o mai oi ia le la manguia ia o le ko ki o fai ia le se ki o le ka usu se suka e ke lo foi o ia ma vai lai e ke lo foi o ia lau karkalo fa ko le fainga o lau karkalo ia nga umaron ka o kala lau karkalo sa fa ia ka ku ko fero ai fo ia ko fa so fo o la me ngalo o ngalo ka o kala lau karkalo ne ai mase mafu anga ka makua levi ia ia le tua le alai makua I wona ia tatou e Yesu. Hallelujah. Ia. Se su foi lo tusi matai o lima foi po lo tasi male lua. Le la uma ka kok ma lo lava. Lima lua tasi lua. Hallelujah. Fai mai lo fai upule lua sumantas. Ua o tau whalong, na whai mai I e ana mua. A ua e te whasio tangata. Ai se whasio tangata. E nofo sala o ia e wha masinonga. Lua, a o au. O te whai atu ia te outou. Ai se e ita fua I lona uso. E nofo sala o ia I le wha masinonga. Ai se whai atu fo I lona uso raka. E nofo sala o ia I le fono. Ai se whai atu fo I le vale.
E no fosala o ia i le afi kena. Kusa or kala Yesu, sau Yesu kongole ia i le system le la wali ia, sau lo Yesu fai la wali ia, fai mai ia, le anko whaalongo ia, so ia ngā mo fai mai au faso kangaka e faso kangaka ia wa, sori o kulafu. A sau Yesu lono taimi fai mai, a o haula, ki fai aku ia oko, a e ika lo elisio uso, ia, faso kangaka, a e fai aku fo ina ilo uso valea, ia wango fo sala o inu morengu, whamsingo, a e fai aku fo ina ilo uso raka, ia, na afia i, kusa o le kausela uani ia vai mai, au a faso tangata, ia, uma kule kausanga, le ia se so isala il faso kangaka, wa lai fai keke uma kula fong, a e sau Yesu vai mai Yesu, wa o tau wha longo na fai mai e na mua, o e na mua, kula fong o lea. Aua e te faso tangata, ai se faso tangata, e no fosala o ia le wha masinonga. A mai Yesu, a oa ula, o te whai atu i ate o tau, ai se ita fua e lona uso. Ia ua, e no fosala o ia i le wha masinonga. O le tala Paulo, tala l'apostolo Ioane, le whai antostu singa Ioane apostolo, whai mai. O le fasio tangata, o whai mai a ita les tangata i les tangata. O fasio tangata na. Ronga winga lese mera i kai fu les. Talo foi lo tau mai whai, I love you. I love you forever. I love you falau so. Ai sea, fai mai i ka fua. Ole si ko nga mele i ka fua. Ko so ka fua le ka ke ngo fua. Ka vai ko mangu ia nga le ska ka ke o fala ko ke wa ki fangu fua ko ro. O mangu ia le si aka i kai fua. Ai ka ngo ka ro ko la ngol menga le ko pusamo. E vai ko lo mangu ia nang sa hafu. Mau ia nang sa le mo sa kinga inga. Ala kai kai fua pe fa ngalo ka ngulu. Aleluia. Ne la fa mai ita fua, ke ia ika. Ia fa mai no fosala o ia ala mai ngala apostolo Ioane, o faso tangata. A o ine ta o Yesu, fa mai au te faso tangata, a o Yesu fa mai, au te ita fua. A ita fua la elisius, e ko kusa loka. Ia mloka ika ko ia. Ko kusa faso tangata na. Ile loka laku, ile faso tangata fua le la umarus. Ia mloka faso kanga fua loka ika. Tavali ange ko ngif, tavali aku ko ngif. Ka va ko fe ro fo wi akile ko ngif. Ia uma fo fa ko fe ro mai le lodi. Akile ko o le kala loka ika o. E susu ia manka aval. Ai ka la aka ika ida. Hallelujah. Ka va ko sa vale mai ai sa vale mai McDonald pe ka fa dit. Ia o kela loka ika ia susu ia ai McDonald, ai pe ka pio, i un fanguingo, Coca-Cola, taxi, fa pe nga susu ai o ka ko ang ik. Mere le ka nga kai ka fu le ska. Hallelujah. Fa mai la aka mankuale upu. Aka fa yakula lo ko uso le vale. No fosala le afi kena. O kai mina ia fa Yesu tala le. O le pa Yerusalema. O tua palo Yerusalema. E fa ingo kena. E le o fa peo se oni. Fa ingo kena. O ngala e ave ia ika ngaka. Susungu ai. E fo ia vanu ese tua palo a Yerusalema. O nga ia ku pua mo. Loka le fa ia pepe matamaiti i nga susungu ai. O le tua mo loka. Ia fa penga e fo mai si. Le o ngala i kua palo a Yerusalema. Ia le mele ka o kena. A oi ka ngaka i ngofo sala le afi kena. Ka mafo ia ka fa vale akele. Ka e o le ipu. Vale akele. Mai li poki le la o markau sang valea ke ona la vor ko nga mesa o waka fa ya ku le valea la fa mai Yesu ai se fa ya to foi le vale le meleanga o le vale ia aka fa ya ku lo vale ia longa inga o i kala res ka ka yo ko fo le mo kai no o le wo kai lu mo fa masino nga ne atu haleluya a saua lo ka kari ka ke kiro ku nga ku ko lu a ko ka si vasenga me foi sa fa ya soia
ona ngata mai leo le vaseng ai yo mai le lau ya kai fere ya ole tu ke no ole no fa ya ngal pe pa ku se ro ngo e au ka ke ka fu mak fa ya ku ale la fu na ai wa o ngai ka maki ya oi mama lama oi lus fu ka la ke ai ya so maso oi mama lama o se fu ka la la ulan se le yenge e se vai stand out nga sa wangal ku ku ai fa fu ia sa au ka fa pe nga pe ia i lo to tam fai atali to tam fai e ko oso fo le la e ia fo le lua fe lua ko kam fai lua fe lua ai fa pe sa vale oli nga ka ida wa on mai mongo kupe ia au ka fa pe nga haleluya ia ka lo le upo e olai aka fa yaku ia e lo oi te ata mai ka fa longo ku lokoro ki ngang fa pe aku o loko ku langa limos fu au ka fa longo kala le pe ia waka ku kasi kai mira po ko fa ma losi ka ika i o fa longo ku le tala fa mai ia e lo le le oi ta mai titi ata mai ku sa lo waka fa u le lua fe lua e o kula ia waka kirkiro ku ngar swinga ma fu mai fe o le upu le ka ki fa ya kwa se kwa vandea kwa ka mua oki kwa ka lua oki South Africa sanga e oki sau nga oki sau fore un ka sanga e uts ya onga ole upu e ka wang ka fai ke upu ya na fai ka ko ma no lo sa yo tatulo e yai fo le upu le tu fai ya tatu a tala nora tangata ele fai tete ana upu o kusala o le wons ka ko Yesu o ka so nga fai se upu a ka fai se upu yo ka lo le ya maka wa fai nga ka ngaka a ka a halu tangata le wa halu masaka upu wa mai ko ngol upu le tua vi ia le ri o la ma fana tangata le wa wa iska ngaka karango o le a fai u fa le haleluya yo kailo e yai fo le upo le tua fai kai o le tua la atala no mai le tua ya tait ele negative le tua ya tait positive ke lo a kan ngole tua ya tato ta o tali ta to le tua fai mai polo le kalisi Roma yo to lo o to fa na o le tua a ka kala ngole ska kai le fa penga a fa pe na tala no a tato tupu tano mai o tato o tali o tato o fa na o tato manuia o tato tangata tama ainga fai mai ia le to ino Ioane lona tali fai mai ia o te manao ia e tamao ainga ma manuia oe e pei ona manuia o lo wanga wa ver ko nga manga ia ko nga kala si foi le Roma e iva fa mon tau fai ui tua ise fa matala Roma ia mata po iva ta po iva fa po lusu man lima tala le tua le liua I le tua suila na fa matalanga fa mai fa po lusu man lima pe on feta lai mai o ia le osea o te taua le nuu o lo nuu sa le so nuu o te taua foi o ia ua lo faina sa lea lo faina oi le mea fa apea tuai a te ilatou e le so nu o tou e I u foi ina taua ilatou o ata lii o le atua soifua le tau te mamlama tala le iau sea le tau te mamlama fa mai tala le atua fa iau sea ke le ka ua o kou so ngu a ngali liua le atua fa mai o te taua o tou o lo nu sa le so nu sa le alo faina o tou le ua alo faina lona winga fa matalanga le ua tala noa positive mai le tua e o foi a tatou le foi manu o le tua sa le nu tatou o le tua mai polo ka le se efeso sa tangata ese tatou sa uninga ma lord o le tua ma lo Israel alan melo ye ua nu fa tasi tatou mana o pai ua tau nu ula tatou o le tua ua tau fa nau tatou o le tua o le tala noa mai la le tua tala noa positive lungo la na fa nau e o foi ona fa manuianga saul fa manuia e fa manuia mai atato lona winga o mele e tau fai anga ia tato o fa mtalanga fa pertania fa per let God's word become your words about yourself and about others ia avere upo le tua fai matato upu
ia tātou whaatasi mai stangata. A whai mai lea tua positive mo tātou, ia positive fo tātou i stangata. Amen. Hallelujah. Ia, se sila in Filipe wha. Filipe wha. Filipi, mata upo e wha, o lona whai upu lea e valu. Mai whai upo e valu. Lea usoe, o le toi upu le nei, mea uma ua moni, o mea uma ua tau le leia, o mea uma ua tonu, o mea uma ua mama, o mea uma ua matango o fie, ma mea uma ua longo le leia, a whai foi o se isi a mio le lei, po se tasi mea e vi ia o tau mana tu natu i ia lama mea. Tala noa mai ale maunena, tala noa mai ina ia whapenao na tātou whai ale upo e tusa mare upo ale atua. Meo le lei, matango fia, longo le leia, ia longo le leia, so stala whai ia longo le leia, o la ale toi ngā me whai, excellent. Hallelujah. Awa tau te negative se tangata. Praise the Lord. Maumuna muni. Salamu e vandu. Koe lua ka kou kuse koe, salamu e vandu. Ia, o le whai upuna e wha. Wha mau fui lano tātou maunga, whai po e wha, a ngā i whai upo e vandu, e iwa. Whai mea whai po e wha, se a ea le tangata e te manatu mai ai a te ia. Ma le atali o le tangata e te asiasi mai ai a te ia. A wā ua e wha maulalo ane te isi o ia i angeli. Wa e paleina fo o ia le mamalu ma le matangofie. Wa e fo ina ya te ia le pule ngā ruenga au a au. Wa e tuuina me uma ilalo o ona vai. O lafu maa moe ma povi uma lava a toa ma manu vai whao le vau. O manu whenelei ma i au le samu. Ua tataa i ala au le samu. Yo vai, lo mātou wali. E siri lava lo suafa i lalo langi uma lava. O le ale mele au meile atua i. O le mele au meile atua i. Mō tātou. O le upu le tau ma i o angelu, le ai, le o angelu, o le atua. O lo le liu mai le ngana e peru e tau le Elohim. A tatu wawa ai le whaliunga le ngana e peru, ia o le whai upu lima o le tau mai le angelu, o le upu la iai o le Elohim. Elohim means, e lua upu ngai ku whakase le Elohim, a whauenga ina, the living God, o le atua soifua. Le la ua whaia e ia whai mai, o le ale me ua e manatu mai, vai i tātou i le atua, positive o le vai le atua e tātou. Vai. Nā me ua e manatu mai, e manatali o tangata ua e asiasi mai ai. Sau le whai porima, ua e wha maulalo ane te isi o ia i le atua. Te loa le whainga i le atua o tātou. Le ua tu uina mai ai, ua e whawai mai fo i ate i tātou le pule. Pule ngā ruenga ona au. Vai la le whainga i le atua o tātou. E le negative va aia le atua i a tātou. Vai mai le atua i a tātou e positive lon fina ngalo. O le va aia le atua o tātou e whaia lona fina ngalo. O le va aia le atua, tu mai le atua ma le pule i a tātou. Pule ngā ruenga ona au. Pule ia umalava o povi umalava o manu whenelei manu. Vai wha, so se mea, pule e tātou. O le vai maua lunga nā ma le whaahea le atua i le tangata. Whai mai ua whaia le tangata ua wha maulalo ane te isi i lo le atua. Hallelujah. O inga e umalo le atua Elohim so o ma le tangata, so o ma le anget. Ha ha ha. Mai lai maua lunga te lo tātou. Hallelujah. Ua e whaia mai awa ua e wha maulalo ane te isi o ia i angel. Ua e wha paleina foi o ia le mamalu ma le matangofia. Ma va ai e whainga le atua le tangata. E positive sina le atua le tangata. O le va ai le atua e iai lo tahua. Ia wha pena foi le ta va ai le tangata. O le tu mainga le atua o ia mo tātou. Ia wha pena foi le tātou va ai le tangata. Awa nei wha tau va ase tangata le tātou va ai. Awa foi nei whaia se upu e fua i le tuainga tangata. Hallelujah. Me foi lea e nei tangata foi ka kela koe pia ai a isi mai aka ika. Ia wha pia isi mai ule saka kope. Ia waka alu a fole le ka ke mafau awangi o ka whaia se kara. Lange wha tau vaai na ta vaai. Ai le wha pena sisi la le atua. A ka isa kupe ka kangwa.
e o le uri ka waso ke se uri ka waso le pese solo e pia ke le uri ngai lo le ya ka ke fa malo pasta e lo le ya ka ik au le vang ka mafuka i laso ia ka ave skupe le se kupe ka ke le fai se kala po ai lava fata wa au nge ka fai se kala be positive ata fa masani le positive o ta fa upunga e o mai foi maftianga ka ke kaukala kwa o fa tutua o le ola tate tautanga tautala tu lungo fa na ola tautala tu le stangata e ola au ne ya fie se tangata ono sa te fa matalanga ya ia a fie se tangata fa malo sie se tangata i sa te fa matalanga e ala mai i le upu ale atua ono le utatou loa the power of words have power e el mas anga upu a e fai mai na se upu a e fai na se upu se tangata a le upu le atua e unga koe teksa koe au e whawhetai te le lava. E lo wha mahalosi mai a te ha. Whawhetai lava o mauso manatu. Whawhetai lava. Ai a whapea wakore upo nekati. Ia o le hare karika ke maua, nekati. E koe kā mai fōne mea. Wa tapo aku nekativi o sa. Mana o mia ane. Tātou whai tete, tātou whai punga. Wa o ina tātou ne matao. O e ele marsi angai upu. Ina ia whai mawhamanu yanga istangata. Langa o fa longo e o fa au ke le muso ka o kunge me fa au langa o fa au o si fa au so o ka fa longo o le makua malo losia o la tutana no ai le fa pe ngal fina ngalo le tu te manao ia leina la tana no ma le upo le tu ia fa me tele le tu tatu ainga ya tatu wa la ngona taito tasiru po le tu mai se lo mai mo mai tatu ainga fa taita lo mai wo ma pa anga fa tai so son mai mas fo tatu ainga samonei ma lor fa malosi a lor fa toto fa tai on sai ia vi ia le tu me fa tai lava mo ta sanga mau e per famrianga mai le ia wala watu tatu tu lai fa tasi hallelujah.